Ni betul mana? Ni meleser. Ganduk ni manjari. Ni menintan, ni menintan. Pelih entan bareh prak, teriq, apa jaga teriq? Mun noros, isiq naen. Apa? Kan? Memoroh inaq, menontan terus. Arep. Ni ngenjek. Ni susu tenjek, naik ngelah. Ni motor. Allahu Akbar. Iye entan dengan ni. Iye entan separuh batur lajut, mun gedek laluq, mun din puas, isi biwih ngeraos dengan nine. Tu lajut, tao. Ai, mun din tedengah si biwih, mun ngek, mun Lain ndeq tepaleq bebuni laguq ndeq teboyaq. Nggih. Sila bapak, ndeq tepaleq laguq pelai, ndeq beboyaq laguq bebu. Kondisi tiang nyeke pelai ndeq daraq dengan paleq, nyebun daraq dengan boyaq, mau cengiq, no saq baruq ucap salam no. Borong no sogol taing ke terus. La ilaha illallah. Hebat. Ono enges laeq ni. Kalah-kalah Preity Zinta laeq ni. Saq meno suaren menggema jeke dateng to langit pitu rampis suaren baruq Ustaz saq ngasar. Laguq saq muk girang sererok baruq jaq pelungguh di ibu-ibu. Nek, muk sererok kemben, sengaq lueqan gayen ruen. Nggih, saq ngasar jong, "Laqad khalaqna." Mun pelungguh nyem. Aduh, penteran ni ruen. Maraq aiq kokoh babak tan belabur duse dengan nine saq. Momot doang ni baru momot. Rede, angkaq dendeq ngeropok-ropok kentan inaq nggih. Sesolah-solah dengan nine, dengan nine saq jok semamen maraq tabiat jagung. Maraq tabiat jagung. Jagung saq tekembeq, jagung saq tetunjuk basene. Ndeqman juk tu, saq tetunjuk. Jagung tunuq, berembe entan tape jagung. Wih, ndeq tampe doang. Tepelenet-lanet, tepolak-balik. Wah, medengah jagung sili. Malah sirin ngempuk. Tek, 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 tek. Toh. Loh. No, amaq kene berembe idap. Toh. Ye solah lah. No, alai mulai deh pade jari jagung saq ngem. Subhanallah. Pokok lamun kanti araq bapak-bapak saq bekecopong lemaq aru jangke jam 7 jaq berarti wan tunuq jaq. Subhanallah. Alhamdulillah. Mun saq araq mentoaq dinaq, kadi hapem kapung haq baok tie. Ni, anak dengan mun kapung, laguq inaq dengan mun tongkeh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi amarna bisyukri ilaihi wa ta'ati ila walidina. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, syahadatan muttasilatan ila dukhulina jannatal ma'wa. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil wafa, amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'budullaha wa la tusyriku bihi syai'a wa bil walidaini ihsana. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ridallah fi ridal walidain wa sukhtullah fi sukhtil walidain. Wa qala aidan, khamsatun minan nasi la yajidu raihatal jannati, wa kanat raihatul jannati la tujadu min masirati khamsimi'ati amin. Al-awwalu al-uququ lil walidain, as-sani az-zawjatu allati nasadat li zawjiha, ats-tsalitsu az-zawju alladzi dayyus, ar-rabi'u من قطع رحمه." إلى آخر قول الحديث رسول الله صلى الله عليه وسلم. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم ونحن له على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Yang sama-sama kita hormati, yang sama-sama kita muliakan, yang dewek tiang takzimi muliakan para al-mukarramun, para tuan guru, para asatiz, para tokoh, para kiai, para pemuka, para sepuh, baik lingsir-lingsir sepuh-sepuh karena usia, lingsir sepuh karena ilmu, lingsir sepuh karena jabatan. Kita doakan beliau-beliau mudah-mudahan gamaq tican pada tetap sehat walafiat. Mudah-mudahan tican panjang umur, serta mudah-mudahan gamaq tetap istiqomah, sabar bimbing kita menuju jalan saq teridan siq Deside Allah Taala, baik iliq dunia, demikian juga nanti di akhirat. Amin ya rabbal. Bapak-bapak, para tamu undangan, jamaah laki yang tiang muliakan, ibu-ibu, jamaah bini, pecinta-pecinta Rasulullah, pecinta majelis taklim yang saya banggakan, ringkasnya hadirin hadirat, jamaah laki, jamaah bini, sanak bija, niniq mamiq, ariq kakaq, semeton jari, keluarga saq araq iliq dusun Goah, dusun Goah, mukim musalla Babul Iman, yang mudah-mudahan di malam hari yang sangat mulia, di tempat yang mulia, dan di bulan yang mulia, bahkan pelungguh tiang sedang melakukan ibadah yang termulia. Apapun saq bandingan saq aran ngaji muzakarah niki, Bapak Ibu, tidak akan pernah ada bandingannya. Isiq mulia saq aran ngaji seni muzakarah niki leq malam mangkin. Mudah-mudahan itu semua menjadi asbab tiang kance pelungguh beserta keluarga tican teridan siq Allah Taala, jari panjak-panjak Neneq saq mulia, jari panjak-panjak Neneq saq bahagia, jari hamba-hamba Allah saq selamat, mulia bahagia selamat dunia, mulia bahagia selamat alam kubur, dan akhirnya juga kelak pelungguh tiang bersama keluarga, wabil khusus saq mut ruahan, saq mut apa rano haulan eleq malam mangkin niki, adeq tican jari penghuni surganya Allah kelak bi ghairi hisab wala adab. Amin ya rabbal alamin. Nggih. Senenten mat mulai muzakarah, silaq ya tunas keikhlasan kita semua. Kita baca Fatihah-Fatihah juluq nggih. Saq Fatihah pertama kita niatkan untuk Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta seluruh keluarga beliau, sahabat beliau, pengikut setia beliau, eleq zaman Nabi Muhammad Rasulullah sallam jangke jelo kiamat. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي. آمين. Fatihah saq kedue niatan jok inaq amaq papuq baloq, ketul keluarga pelungguh tiang, jalan nine, jalan mame, saq nine, saq mame, semenoq juaq guru-guru endah, saq muslim muslimah, baik saq masih irup lebih-lebih sampun meninggal dunia. Mudah-mudahan gamaq tican pada selamat dunia, alam barzah, alam akhirat. Bi barakatil Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Fatihah saq ketelun kita niatkan khusus untuk almarhum dan almarhumah yang dihaulkan pada malam mangkin niki. Di antaranya araq pertama niki almarhumah Inaq Jusri, almarhumah Inaq Kar, almarhum Papuq Min, almarhum Haji Sofwan Hadi, almarhum Amaq Husnah, dan almarhum Haji Zulkifli. Kance selapuq keluarga jalan nine jalan mame, baik saq masih irup lebih-lebih sampun meninggal dunia. Mudah-mudahan tican pada selamat dunia, alam barzah, alam akhirat. Bi barakatil Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي. آمين. Dan Fatihah saq terakhir kita niatkan untuk seluruh umat muslim, muslimah, saq nine, saq mame, kodeq beleq toaq kanak, saq masih irup, lebih-lebih saq sampun meninggal dunia, saq mulai leq zaman Nabi Adam jangke jelo kiamat, minal masyriq ilal maghrib, saq araq leq bawaq langit, saq araq leq atas gumi. Mudah-mudahan saq masih irup, lebih-lebih sampun meninggal dunia, adeq tican gamaq pade selamat dunia, alam barzah, alam akhirat, tampunan dosa salaq, bi barakatil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Bapak, Ibu, ariq kakaq, semeton jari yang tiang muliakan. Saq pertame, nggih, tunas ride ampun maaf, mangkin niki inaq, mangkin niki bapaq, tiang congok leq atas, pelungguh melinggih leq bawaq. Nggih. Nah, lamun ibu-ibu jaq memang ie toq demen dan ie posisi leq bawaq. Mbe-mbe leq ngaji doang base jamaah bini. Atas doang taoq manak tuan adeq saq bagus tadah ni siq kan. Malah sekedar ndeq, sekedar mele leq atas doang. Buat laun tepoyaqan tokol leq atas, Ustaz. Teboet tepiaq kursi leq atas, ndin puas dengan nine. Ndin cukup leq atas doang, base jamaah bini tu lanjut, nganjeng endah. Oh, ni. No. Wah, sai leq atas, malik kesurut nganjeng. Eh, kembe sereni nganjeng inaq, wah atas taoq keni, adin becat tame tati, base. Subhanallah. Alhamdulillah. Ulun penter-penter dengan nine. Ndaraq bau najah. Nggih, oh, taun doang. Nggih. Ngeno. Sehingga silaq pertame nit barang bersyukur ojok Deside Allah Taala dengan melafazkan kalimat hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Saq kedue, ndaq waket ngiring pelungguh tiang bareng-bareng sareng sami bersolawat. Nggih, membaca solawat hadiahan jok Rasulullah sallam dengan niat mudah-mudahan berkat solawat salam kita semua, kita semua mendapatkan syafaat bersama keluarga kita. Amin ya rabbal. Shalli wa sallim daiman ala Ahmada. Shalli wa sallim daiman ala Ahmada wal ali wal ashabi man wal ali wal ashabi man qad wahada. Shalli wa sallim daiman ala Ahmada. Shalli wa sallim daiman ala Ahmada wal ali wal biman qad wahada wal ali wal ashabi man qad wahada. Mudah-mudahan berkat salawat salam kita semua, tiang pelungguh kelak bersama keluarga mendapatkan saq aran bantuan iliq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saq teparan aran syafaah. Amin ya rabbal alamin. Pertame, nine amaq ariq kakaq, bersyukur pelungguh tiang ojok Deside Allah Taala saq masih ican irup. Alhamdulillah. Lueq dengan wah lalo inaq, lueq dengan wah meninggal bapaq, pelungguh tiang nyiket nganti. Nano, nyiket nganti. Mbe jage ruen, karing pire jelo jage entan tetejap, teridan siq neneq bapaq ibu. Karing pire minggu jage, mun ndeq karing minggu, karing pire bulan jage, mun ndeq meninggal leleq bulan, karing pire taun jage. Pokoq ndaraq tadah selapuq seni yaq meninggal doang. Sai leq duah, sai leq dalem, yaq meninggal doang. Saq nine, saq mame, yaq meninggal doang. Toaq kanak, yaq meninggal doang. Saq jari jamaah, saq jari ustaz, jari tuan guru, yaq lalo doang. Termasuk tukang ngasar masih yaq araq. Mun laguq mauq perhatian baruq tiang sekali due, nggih, engat tukang ngasar. Dakan saq meno suaren menggema jage dateng to langit pitu rampis suaren baruq ustaz saq ngasar. Laguq saq muk girang sereroq baruq jaq pelungguh di ibu-ibu. Neq, muk sereroq kembeqn, sengaq lueqan gayen pelungguh kance dengan saq ngasar ruen. Nggih, saq ngasar jong, "Laqad khalaqna." Mun pelungguh, aduh, penteran nie ruen. Kance dengan saq Subhanallah. Perasa-rasa ite ngepeq suami. Dan alhamdulillah, tiang pelungguh dakaq tendeq besuare baruq sekedar-kedar milu ngengkok, ngengkok-ngengkok, pade pahale kance ustaz saq baruq no. Ye gawen salaq pelih care saq laeq-laeq, nike saq tadarusan laeq, nggih. Mun ndeq tebeng ngaji, mun ndeq mele ite care laeq. Nggih, mun beloan tan batur mumut silin. Padahal al-qari'u wal mustami'u base Nabi sawa'un fil ajri. Saq mbace kance saq bedengah pade-pade mauq pahala. Oh, subhanallah. Allahu Akbar, Tuhan kami. Lalo jantung ke sekediq isiq. Ande, ande ninaq. Nyi kelalo saq nyengking to dalem tok saq buni mesaq. Neq saq bau tepiaq jari pinje-panje care dengan lajut no. Pinje-panje, sai no, dengan saq pelai ndeqn tepaleq, bebuni laguq ndeqn teboyaq. Nggih. Ah, silaq Bapak, ndeqn tepaleq laguq pelai, ndeqn beboyaq laguq bebu. Mo iye, wah kondisi tiang nyeke pelai ndeqn araq dengan paleq, nyebun ndaraq dengan boyaq, mo cengiq, no saq baruq ucap salam no. Borong no sogol taing ke terus. La ilaha illallah. Hebat. Ono enges laeq ni. Eh, kalah-kalah Preity Zinta laeq ni. Subhan. Mudah-mudahan saq sehat papuq nggih. Mudahan mauq merariq base. Aneh ke aneh osas pajeriet kembe ni. Mo tiang ton beli lalo angen base no dakan meni-meni ruen jeneng ni. Ndin kayun toaq-toaq melen bajang doang. Mo ande naq tiang yaq kance naq merariq inaq, bapak saq meni ruen makhluk neneq seni. Ya kembe ne. Subhanallah taala. Ande naq ambon goreng, mo mbe lekaq mulai tokek kan. Yang boyaq ne leq bawaq, anu parah apa tu? Et boyaq ne leq atas, anu laun keracunan. Kan anu susah doang. Mudah-mudahan sehat inaq nggih. Oh. Yen tan tejoraq dengan toaq isiq Rasulullah laeq. Ni, anu papuq nggih, papuq atau inaq, base. Melin tekene kakaq ari doang ni, susah dikit. Kampung kene inaq basen ari basa mesti. No. Araq dengan toaq laeq. Toaqan isiq papuq niki lingsir malik dateng yuk Rasulullah sallam. Mo besalam kance Nabi, ah, cukup wah menintan base Nabi. Meleq tame surge ya Rasulullah base. Ne? Melen tame pade maraq papuq niki. Si kayun tame surge kaye, alhamdulillah papuq seni. Mbe-mbe taoq pengajian hadir doang. Mudah-mudahan tame surge selapuq dirut nggih. Nabi base Nabi terus, ndaraq bae dengan toaq takek maraq side ruen tame surge base Nabi. Ndaraq dengan toaq-toaq to dalem surge base Nabi. Muiru renggen terus nangis. Artinya lemaq to dalem surge dengan sehat seger odaq ngaek doang. Ndeq nodaq laguq ngaek. Ndaraq saq maraq niki-niki ruen jaq. Ndeq. Loh, tante koloq ndaraq. Ndeq. Solah sehat lemaq. Amin ya rabbal. Noh, tulak juk saq baruq. Selapuq pelungguh tiang inaq amaq sedang menunggu waktu. Waktu napi mu tunggu? Waktu enteq tepanggil side-side Allah Subhanahu. Angkaq iye base Imam Syafi'i. Hakikatnya manusie seno nyeken ndaq, nyeken antih saq due. Pertame nembe leq waktu saq due no, pertame waktun sembahyang. Subuh, zohor, asar, magrib. Ya hakikat tiang pelungguh bapak. Nyeken antih waktun tiang sembahyang. Saq kedue, nyeken antih tiang pelungguh waktun tiang tesembahyangan. Silaq. Maka basen Imamina, Imamuna Asy-Syafi'i, perhatikan waktumu untuk sholat, karena waktumu untuk sholat itu yang akan menjadi bekalmu nanti menuju alam akhirat. Namun waktu saq tesembayangin, inaq jaq sekalin taq tesembayangan, mu tutuq silaq. No. Mun selapuq dengan naq sembayangan, mun lueq dengan naq sembayangan. Laun tuan guru mut pesilaq, mun ndin keruan ruen amplop, ndin keruan ruen selawat, mujun saq ikhlas, burung berkat sembayangan. Nih, ye gawen basen ulama, nggih, perhatikan waktu datang sholatmu, karena itu akan menentukan keselamatanmu. Basen ulama juk pelungguh tiang, nggih. Alhamdulillah. Nah, jadi pelungguh tiang sekali lagi sedang menunggu waktu-waktu tiang sembahyang, dait menunggu waktu-waktu tiang sembahyang. Eaq doang niki Bapak Ibu. Selapuq laeq tiang meninggal doang. Cuma kan araq juluan, araq murian. Mbeh jage rue-rue niki lemaq saq bejuluan bemurian. Biase jaq saq jaoq-jaoq ton tukul, biase naq becat mati. Salaq wani jaq. Nih, nano. Ala kulli hal, saq kedue syukur pelungguh tiang juk Deside Allah Taala, malem mangkin niki mauq berkumpul ngiring muzakaratul ilmi atau ngaji. Karena napi inaq amaq ariq kakaq semeton jari, ye wah care tiang haul dengan toaq saq maraq niki paling top. Nggih. Mbe solahan care saq ngaji maraq niki Bapak daripade taq tenaq dengan bace Yasin. Solahan haq niki. Mbe solahan care Bapak yaq pengajian maraq niki inaq daripade taq undang dengan yaq zikir. Solahan saq niki. Mbe solahan niki Bapak care saq maraq mangkin niki ngaji daripade taq undang dengan yaq bace selawat. Solahan haq niki. Ndaraq bau bandingan care saq maraq niki. Entan tiang ngiring haulan inaq amaq papuq baloq soh mati telang. Oh, kembe gen amen tie tuan yang bace Quran solah, nggih inaq amaq solah Bapak Ibu. Laguq ndeq dait ngaji. Nggih. Bace solawat solah, inaq amaq solah, laguq ndeq dait pahale dengan ngaji. Ape endah? Zikir solah, mulie beleq pahale, laguq ndeq dait pahale dengan ngaji. Allahu Akbar. Neno. Ye gawen paling solah care adalah saq maraq niki. Mbe buktin paling solah ngaji seni inaq amaq ariq kakaq semeton jari? Laeq. Lah, laeq. Eleq zaman Rasulullah sallam, eleq dalem masjid. Ye dalil dengan zikir berjamaah. Ye dalil dengan ngaji-ngaji berjamaah. Saq sebagian batur laun mun haraman, mun bid'ahan. Entan saq ngaji-ngaji juk dengan mati, entan saq zikir-zikir dengan mati. Araq dengan saq ndeq kanggoq masih. Araq nilai niki menonton, eh? Araq. Mbe to bale. Ah, dendeq ketuan balen batur lon tesiliq, nggih. No. Ndeq kanggoq, bid'ah, haram, syirik, kafir, kafir, unin kene dengan. Padahal laeq leq zaman Rasulullah sallam inaq, tame-tame Rasulullah sallam leq masjid, mun dait telu kelompok, telu dengan numpuk Rasulullah sallam. Mun lain selapuq ni si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Eleq bucu salangan daye, "Assalamualaikum," base Nabi, "Waalaikumsalam," base sahabat. "Ape nyike pade poroq te numpuk-numpuk?" base Nabi. "Ya Rasulullah, nyike pade saling simaq bace Quran," base sahabat. "Bagus, solah pegawean tie," base Nabi. Ie dasar pelungguh tiang bace Quran numpuk-numpuk, tadarusan. Nggih. Terus sekeq niki jan. Bucu langan lauq lumbar Rasulullah sallam, numpuk tu sekelompok. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Napi nyike pade kerie tie?" base Nabi juk sahabat. "Nyike pade berjamaah zikir, ya Rasulullah, inget juk neneq." Bagus. Ie dalil berjamaah zikir, numpuk-numpuk zikir. Terus saq ketelu niki langan timuq, numpuk sekeq, "Assalamualaikum," base Nabi, "Waalaikumsalam." "Napi tekarie tie numpuk-numpuk?" "Oh, ya Rasulullah, araq sahabat saq jeneng tinggangan ilmu niki, mu ie jari bait pengajian, mu ite jari ngendeng." "Bagus," base Nabi. Solah doang selapuq silaq kan? Demen sugul leleq Masjid Nabawi, Nabi Muhammad sugul bejuluan, to tonantih sahabat si Rasulullah sallam. Mun bemanik Nabi, "Ti lumbar seberaq, saq baruq numpuk-numpuk keno," base Nabi. "Saq numpuk bace Quran ti lumbar, saq numpuk zikir ti lumbar, saq numpuk muzakaratul ilmi ti lumbar." Begerenok dateng sahabat juk tu Rasulullah sallam. Nunasan Rasulullah, "Napi araq?" "Meni maksud," base Nabi. "Yaq pade ceritaq merun pahale-pahale saq baruq no, dait ceritaq mbe saq paling beleq pahale leq pegawean saq baruq," base Nabi. Ngaji luar biase beleq pahale. Sai-sai saq tetep mentiontan jaq jamin yang jari ahli surga. Zikir sementintan, pacu zikir, jamin ahli surga. Muzakaratul ilmi, araqan pengajian, jamin tame surga. Laguq yaq baraq nani mbe saq paling beleq pahale leq saq telu no, base Nabi. Saq paling mulie, ibu bapak, sahabat, base Nabi, pelungguh senamian saq paling timuqn baruq, saq muzakaratul il. Aneh no. Sila. Kembeq nina, ini mauq dose bapak bace Quran, lamun ndeq berdasarkan il. Kembeq bapak, ini mauq dose zikir, lamun ndeq berdasarkan il. Kaling haq bace Quran anu sunat, kaling haq zikir anu sunat, sembahyang saq wajib inaq, ini tame nerake dengan sembahyang, gare-gare sembahyang, lamun ndeq berdasarkan il. Mo ilmu seno, Bapak Ibu, ndeq tiaq gemes dait, ndeq taq tao bedoe, lamun te ndeq ngendoq lumbar nga. Jangke ie basen ulama. Man arada ayyakuna aliman, sai-sai mele jari dengan alim, mari dengan berilmu. Ndeq. Walam yatlub, walam yujahid fi talab. Laguq ndeq berusahe lalo ngendeng lumbar hadir majelis pengajian, congok tungke sangkok kentu julu lawang. Ndeq mele lalo nga. Ya anak alim, basen ulama. Ini dengan no ya alim, melet alim laguq ndeq lalo ngaji. Ini ya alim basen, laguq pire anak alim, lemaq wan saq beteloq basong. Aneh. No. Araq beteloq basong? Pacu? Ndaraq beteloq basong? Bebalu jaq? Nggih, nano. Mbe tama dait basong beteloq? Ie isin tekias, ie isin teibaratan, meno. Ie isin tekambaran, isi ulama entan mustahil laloq ie jari dengan berilmu lamun te ndeq pade lumbar nga. Subhanallah. Mo alhamdulillah, pelungguh tiang mangkin dateng ngaji inaq, pelungguh tiang mangkin lumbar ngaji bapaq. Entan saq melinggih, ndeqman melinggih malah barum lumbar eleq gedeng doang. Saq pertame tupaq siq Allah Taala mones dose dengan saq lumbar ngaji. Alhamdulillah. Saq kedue, setiap lengkaq entican pahale setaun. Mauq simaq muzakarah, mauq simaq pengajian, base Nabi, no lebih beleq pahale daripade tiaq sembahyang tahajud bilang malam, teromboq puase sunat bilang jelo, 7000 taun. Neno, per orang mangkin niki mauq 7000 taun pahale puase sembahyang tahajud. Mekaling taq tao sembahyang tahajud jangke 7000 taun, no. Uibian bae badeq, araq tueq subian sembahyang tahajud. Wah. Ndaraq wae tuis. Ini taq tuis laguq araq saq tuis meh. Araq saq tuis malik ngaji. Uya ini dengan, nggih. Uli ngaji dengan. Araq jaq oneq ndeqman baruq sekedar betengari. Atau baruq nyampah ndeqman saq mangan gale. Nggih, ngaji malik. Nah, sai-sai dengan nine saq tedodoq isiq semame. Mo semame no bedodoq sengaq saq melet ngaji. Mo tulus ikhlas dengan nine no mo rede beng semame ngaji. Subhanallah. Maraq aiq kokoh babak tan belabur dose dengan nine saq. Momot doang ni baru momot. Rede, angkaq dendeq ngeropok-ngeropok kentan inaq nggih. Aku ngoke, momot. Sesolah-solah dengan nine, dengan nine saq jok semame maraq tabiat jagung. Maraq tabiat jagung. Jagung saq tekembeq, jagung saq tetunuq. Tetonjok base ne. Ndeqman jok tu, saq tetonjok. Jagung tunuq, berembe entan tape jagung. Wih, ndeq tampe doang. Tepelenet-lanet, tepolak-balik. Wah, medengah jagung sili. Malah sirin ngempuk. Tek, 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 tek. Toh. Loh, udah ngempuk. No, amaq kene berembe idap. Toh. Ya solah lah. No, mare mulai deh pade jari jagung saq ngem. Subhanallah. Pokok lamun kanti araq bapak-bapak saq bekecopong lemaq aru jangke jam 7 jaq berarti wan tunuq jaq. Subhanallah. Alhamdulillah. 7000 taun inaq pahale sembahyang tahajud, puase sunat. Ndin tiaq tao dait. Kembe ge taq ndeq tao dait inaq amaq, sengaq mustahil taq irup jangke 7000 taun. Aneno, mangkin mauq mauq. Mauq berembe kebeleq pahalen almarhum almarhumah seni. Ande tekaje satak, mangkin niki mauq satak kali 7000 taun ya mauq nie ni. Aneno ruan. Nggih. Angkaq lamun araq acare ndinaq, acare kemate, acare meno jaq, saraq loqan ngaji bae. Zikir laun araq 10 kali 15. Atau tutup di sidue maraq niki mangkin niki niki wah selalu. Bayangkan, 7000 taun mauq pelungguh tiang per orang, lamun bagi beliau saq ngipi hajat. Kan sebab beliau niki kan surut aran pengajian Ustaz kan, Bapak? Maka dia akan mendapatkan pitu, ande tekace 100 kali 7000 yang mauq niki jaq. Subhanallahil azim. Alhamdulillah. Enggak, kau tak tao tolong inaq amaq soal mati telang, Bapak Ibu. Enggak, anu ane sisila. Tebeng kepeng dinaq tao. Tatungan nasi bungkus engkah tao. Enggak, anu wah, ya doa dae. Nggih. Alhamdulillah. Mun ndeq maraq niki jaq, subhanallah, ya niruq lalo dengan soal mati telang, nggih. Angkaq nggih wajar taq iruq tiang pelungguh endah nggih, dengan saq mati telang masih iruq. Ye gawin serugi-rugi dengan meninggal adalah dengan meninggal saq iruq wan saq mati. Kembe gawin iruq sengaq ndeq tetenget isiq inaq, isiq keluarge. Mun pelungguh tiang jaq wajar taq iruq tebilin meninggal, apalagi amaq taq mati, apalagi inaq taq meninggal, wajar. Araq bae laeq inaq. Tuh, baq ni si timuq tao balin dengan nu. Nya. Tuh, baq ni si timuq. No. Intung ngenaq taek jari khotib sopoq imam no, nie bae paling julu nyalung nangis bapaq no. Jangke telu empat kali giliran bapaq khotib no nangis doang poroq nie. Jangke ndinaq bejumat siq nangis. Pokok mulai bekhotbah jaq, mulai wah bosek-osek no bapaq no. Penasaran khotib. Penasaran khotib. Ape kenen bapaq seni? Intung naq aku wah jari khotib jaq ndin taun ndeq iruq renggan nangis begungkek. Bareh mokaq selesai bejumat, jaq lalo doang bekedek jok balin silaturahmi. Mokaq ketuan. Mbe leq khotbah kalimat unikane nasehat saq isin bakat lalo, ye gawen saq begungkek pade nangis. Tetu demen selesai, "Assalamualaikum, assalamualaikum," merarat khotib no terus jok balin. "Assalamualaikum, waalaikumsalam." Inaq Pak Khotib dateng. "Nggih, nunasan napi araq khotib?" "Oh, araq eklati ketuan." "Napi ketuan khotib?" Meni tadah. Wah telu empat kali perhatian. Lamun selenan siq aku jari khotib jaq ndeq menangis. Laguq demen saq tiang jari khotib jaq nangis sembahe. Mo ie noni, nggih. Ie toq lalo entan angganan diri siq khotib ni dengah, cemoh lalo wah iruq jangke nangis jamaah isiq. Mo mbe papah nasehat saq isin nangis lalo? Mbe papah tausiah khotbah sin bakat lalo gawe maq iruq renggan lalo? Oh, meni Pak Khotib puninen. Solah suare bekhotbah. Solah nasehat meleq khotbah munin. Laguq ndiq kuah nangis isiq no ni. Ape sin nangis meno? Enget jok bembeq saq telang laeq. 7 taun laeq no ni. Oh, kembe gawe maq enget jok bembeq? Ye pade ruen pembaoq kance side ni. Godek unin khotib no terus. Subhanallah. Angkaq onyaq-onyaq saq baoq-baoq. Nah, sedih ruruk, sedih ruruk. Ni taoq baoq ni. Onyaq-onyaq jari khotib jaq nyalaq ni. Oh, ndak ada sama nentang kan. No. Muka mai angen kadi rasin buni nggak makan. Amule si iruq ape ya base ni mo enget jok bembeq saq telang mo 7 taun laeq pade pembaoq kance side. Ini ni ndeq godek kuning. Kesolahangan mumparan jaq. Ileq nasehat saq ni siq iruq renggan lalo mo ndeq ternyate gare-gare bembeq. Ye kenang. Wah 7 taun lalo telang bembeq masih-masih nenget, apalagi inaq amaq. Inaq Tanden kanak bakti jok inaqn, tanden kanak bakti jok amaqn, meni wah maraq niki. Enget dan. Ndeq, sekali setahun, mun ndeq tao sekali 2 tahun, dua kali setahun, sekali setahun. Mun ndeq tao-tao sekali setahun, sekali 2-3 tahun. Mun ndeq tao jaq mane-mane sekali 5 tahun, ndeq enget. No. Kembeq nina amaq ariq kakaq semeton jari basen ulama. Sai-sai mele tetep tetenget siq neneq, enget jok inaq amaqn, no titik. Ane nur. Sai-sai mele mauq riden neneq, boyaq riden inaq amaq juluq. Sai-sai mele tetunah kangen siq Allah Taala, tunah inaq amaqn juluq. Sai-sai mele temurah rezeki, becat tebeng siq Allah Taala, murah-murah entan jok inaq amaqn juluq. Anano, nggih. Ni separo laun kepelit-pelit jok inaq anak. Terutama jok inaq isiq semaq. Ka solah angen semamen, ya lalu bentekan inaqn kepeng adu kuru belah. Mun adang antu lawang, mbe mulai baok. Mbe alai baok, ek lalu jok inaq, am lalu kembe, ek lalu atongan. Apirem jokan tie araq kuru belah. Mbe leq kulu kepeng no inaq kuru belah. Nah, mun potong 100 araq 50, mbe inaq. Aran ham nonton ti? Aran atau ndeq? Saya aran. No. Mun balaq-balaq semamen selalu beng inaq. Nauzubillah min dzalik inaq. Enget inaq. Surgen selaki ade niki. Tuh, leq lampak nain inaqan taoq. Ndeq lampak nain pelungguh dah. Namanya untung searaq mentoaq dinaq kadi hapem kapung habaok tie. Ni anak dengan mun kapung laguq inaq dengan mun tongkeh. Nu, yentah separuh batur lajut, mun gedek laluq, mun din puas, isi biwih ngeraos dengan nine. Tu lajut, tao. Ai, mun din tedengah si biwih, mun ngeke, mun Ye tan dengan lajut laguq menonta, batur lajut. Ndin puas ngeraos, saling kejek, saling kenjuk, saling tukik taki si biwih, lantung bu. Mun hak kanak-kanak rumpun buit tena. Araq kelebet tite sabuye. Subhanallahil azim. Araq hak menonta ti? Ndaraq ti jande? Mbe taon meno? Tu lajut base. Oh, nggih, ndeq bae, nah, nggih. La taj'al nafsaki ya azwaj, basen ulama. Be dengan ine, dendeq piaq diriq jari penghalang eleq semamem yaq mauq surge lantaran taat bakti jok Sanget entam jari dengan ine saq ndeq pantes. Sanget entam jari dengan ine saq ndeq cocok. Sanget entam jari dengan ine saq santer laluq ndeq kulu kenaq lamun tiaq jari penghalang semame untuk mendapatkan surga lewat taat bakti jok, justru inaq pelungguh. Ie jari tulung amaq ke. No, dia nak ande nak jarak-jarak seminggu ndin wah, amaq kiaq lumbar boyaq mentoaq dia boyaq inaq. Kak, kembeq wah seminggu ndeq kuah gitaq boyaq inaq tu boyaq entet lalu entet. Nie semame ne mengengkong mun balaq, jok baleq baoq. Enggak, mun boyaq inaq. Laguq tijan daraq, tijan nggih, alhamdulillah, anu pacu-pacu doang, nggih. Anu, araq ande wah boyaq mentoaq anti? Ndaraq. Araq ande bekewaan kance mentoaqan? Araq. Sai araq. Wah, dendeq barenan nggih. Nu, ala kulli halin, amaq ariq kakaq. Ulang malik koneq saq baruq basen ulama. Sai-sai mele tekangenin siq Allah Taala, kangen inaq amaq. Sai-sai mele tetunah siq Allah Taala, tunah inaq amaq. Sai-sai mele teperiaq siq Allah Taala, periaq inaq amaq. Sai-sai mele riden Allah Taala, boyaq riden inaq amaq. Sai-sai mele temurahan rezekin, tepelabur rezekin siq Allah Taala, pemurah entam jap inaq amaq. Kah bae pelit-pelit, nggih? Kah bae abot-abot berebeng jok inaq. Tahaddus bin nimah inaq, tahaddus bin nimah bapaq. Nggih, lamun kaq sekedar yaq becerite badeq-badeq jaq laun naq percaye laun naq ndeq, yaq besumpah silaq. Wallahi, muk sumpahan. Nggih. Sumpah ini berat. Wallahi inaq, rezekin panjak saq lengeq ni, bijem saq lengeq ni, ngeleq gara-gara girang ketanjaq inaq. Ane mu tiang kemotoq lamun kenget saq nu, ne. Rezekin tiang inaq, oleh lancar, oleh modoq, oleh neng niki girang ketinjaq tanjaq inaq. Alhamdulillah. Demen meninggal dengan toaq saq mame, muk bait inaq tiang. Muk toloq ne leq bale, nggih. Nah, muk jaq penbilang bulan sekian. Adeq saq enggaq poroq minaq, enggaq nem pikir inaq, jagaq masjid, jagaq pengajian. Ndaraq pikir. Seninaq muk pajar, "Deq, aku bedoeng kinaq araq sekeq po, amaq kuah lalo. Mo ye gaek merariq kaje kamu, Ayang." Malaikat. Adeq naraq kance peseneng inaq, aku nik bejanji laeq nuntang. Nah. Lamun maq ndeq tao yaq toloq peseneng inaq kade, apalagi maq jari pesakit inaq jaq kebeleq jebak, ndin tekunci, mo oleq aruan. Angkaq menantu ndeq tebali inaq, nomor ke-12, satu tiang juluq, mentoaqan juluq, mun satu inaq juluq. Mun tremes inaq, yo len anu tiang. Lo ye tok bahagie laloq, seneng laloq. Jari dengan ngeleq, alhamdulillah, rezeki seni. Deh, wah. No, cocok. "Man arada ayakuna malikan, faj'al walidaihi malikan," basen ulama. Sai-sai mele rezekin maraq rezeki raje, kehidupan maraq raje, ne ketenangan maraq ketenang raje, kenyaman maraq kenyaman raje, ape saq melen maraq model raje, piaq inaq amaq juluq jari raje, basen ulama. Lamun te ndeq tao piaq inaq jari raje, apalagi te piaq inaq jari babu jaq, et jari budak wah ite terus. Et tepesengsaraq siq Allah Ta'ala. Na'udzubillah min. Maka mudah-mudahan di malam hari yang mulia ini, di tempat yang mulia, pelungguh tiang sedang menghaulkan keluarga-keluarga, inaq amaq, papuq balaq, semati telang. Mudah-mudahan tiang pelungguh tebukaq ati angen. Nggih, ndeq jaq tao malam, apa, ndeq jaq tao minggu mangkin inaq, minggu lemaq badeq. Ndeq tao minggu lemaq, karing sebulan, karing setaun, miaq wah acare maraq niki tiang. Ndeq tapi siq meleq laloq tiang atau pesilaq, sai-sai pesilaq, silaq. Cuma kedong saq acara niki tiang sangat kagum, sangat bangga dengan acara yang sangat luar biasa ini. Nggih, gagah inaq anu si inaq atenu nggih. Sengaq kembe, wah midaq peneng inaq berembe idap dengan nganak. Mai idap nato sakit. Sakit. Kembe ndeq ini jerih meno. Sakit laguq ndeq ini jer. Ndeq min tais-tais terus becerite entan mai idapen meneq. No. Memang dengan ine jaq luar biase kelelah. Nggih. Ya Allah. Tiang pelungguh bapak jaq ndeq tanu. Angkaq oneq kelemaq araq jamaah sekeq. Datang jok bale. Napi unin jamaah no, "Assalamualaikum, Tuan Guru nunasan." Napi nunasan? Ye mule tabeat dengan nine isiq. Kembe. Tulen ngaji. Ndeq naraq ruen perubahan. Tulen ngaji. Ndeq naraq ruen perubahan. Badeq-badeq jaq oleh tu ngaji, sekedar-kedar ngaji jari rue doang. Dengan nine badeq konen. Sai menontan, seninaq konen. Oh, lamun seninaq, jaq seninaq. Wah, oneq kena. Cuma meni semeton, oneq kena. Oneq kelemaq gati ni. Cuma meni semeton. Wajar dengan nine no, yaq sekatan paham, ande naq tebaraq. Dakaq saq kuat lalo ngaji, kemben, ye lueq laloq mun pikir, kasatak 50 mun pikir siq dengan nine. Silaq, Bapak, silaq. Nggih. Demen terahim ni wah saq meleng. Mukane napaq seraup juluq, apaan mun boyaq? Piring jembung mun boyaq panci. Ya nangetan semamen saq baok semet, gula tenu. Aran bareh mun demen meleng-meleng, mun miling ngupi. Tetedengan aiq juluq. Demen wah tedengan aiq, malik ndeqman seraup ni. Boyaq peruas, karing peruasan, toaq. Demen wah selesai ruasan niki, ndeqman araq subuh, malik boyaq beras, raras beras. Demen wah mauq beras, periwik kang kompor. Terus demen wah selesai azan, sembahyang, salip, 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 assalamualaikum, assalamualaikum, assalamualaikum. Eleq asal tahiyat no doang. Ape sih ke penyampah nani, maq bawa ke ni. Ape ye kelaqan, ape-ape lo. Wan saq dait en kelaq, wi ye mau kelaq nani ye, kelaqan malik ndeq ne, ndeq nosang laun. Silaq ibu-ibu kan ye perasaan nggih. Ye peneng-peneng dengan ine saq ye isin pekandoq, ape rene, runguq semamana. Ane no bapak. Mun tiang pelungguh menyang masjid bekaing tu, anu latit betun telor tu. Anget tidak. Nggih. Mau dengan ine jaq motor-mater. Bareh demen wah selesai ngeriap ngerangan, terus jari kandoq jari ape? Mun agiq semame. Ngagiq semame tu male mo nangis anak. Anak tesamber. Nggih. Ndeqman jari sin satu semame tesamber anak. Demen wah samber anak ngoseh. Berumbak. Anak masih mele nyusu. Seh. Anak keni, dakan ah mau nyusu masih kadang-kadang dini tedok kan. Harus teperunjak. Ni terus ni. Ni meleser. Gandok di manjari. Ni menintan, ni menintan. Pelih entan bareh prak, teriq, ape jage teriq? Mun noros, isiq naen. Ape mun noros? Lap. Kan? Memoroh inaq, menontan terus. Arep. Ni ngenjek. Ni susu tenjek, naik ngelah. Ni motor. Allahu Akbar. Ye entan dengan ni. Mau demen wah tedem anak kan, alhamdulillah, bagus penokolan. Selesai anak kan besu nyusu, cengiq saq seme tenu milih. Allahu Akbar. Wah, saq cengiq, saq seme nu milih tulu gantian malik. No, ruen dengan ni. Mun ndeq tatau holan inaq tinaq mana-mana sekali. Ya, seumur irup jaq aneh yang dait utama nyesel lemaq. Iya dait doang. Ndaq tadah tadi dait. Ndeq tedait ni leq dunie penyesalan nu tekubur lemaq tedait. Di saat orang-orang lemaq tebagi pahale siq Allah Taala, nirun pahalem kamu hajari anak. Wam holan inaq melaeq, wam undangan inaq mustas, wam undangan amaq mustas, mum pengaji, mu pahale nu, to inaq melain, ni siq kupaq kamu 1000 kali lipat pahale jok inaq, ie mekubing kamu manik Allah Taala. Di saat itu, tiang pelungguh saq ndeq milih holan inaq, saq ndeq milih zikiran inaq, saq ndeq milih abot yaq betanje untuk niatan inaq, ie tot nyesel lah. Billahi taufiq wal hadi ila sabilir rasyad. Kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.